Sad lučo nazad. A? Kako nije? Što je sad? A? Vidi, ja piše. Ali čač. Znaš. Scusa, possiamo iniziare a suonare? No. Prima ci si posiziona. Dobbiamo ancora metterci in posizione. Un pochino più avanti. Pokrene više da krene. Poco poco. Znaš da bi oni umotali sve u celofan da mogu. Italijani su to svi.
Bog mama, Bog tata. Lovre, pozdravi roditelj. Tvoj dron. Da vidim. Slika me, brate. Slika se. A ovo je lipo.